Nyob zoo cov phooj ywg, tauj no mas kuv hais ib qho ntxiv. Ntawm no mas puav leej yog ib yam li piav cov ntshai thiab xwb na. Ces xyoo uas no 1995, ces peb los nyob rau ntuj qub qab tom lub Khej Ngas. Ces sij hawm uas no yog lub 7 hli los yog 8 hli ntawd na, pob kws nplaum siav siav na, es nas ncuav no noj pob kws no na. Ces kuv hais poj niam me nyuam tias, nej nyob tej zaum kuv mus ntais ib qho pob kws uas coj los rau peb noj, ces nas muab noj tas lawm no. Ces kuv ib leeg kuv txawm mus txoj kev ntawd mas neeg yeej dhau dhev thiab, tab sis sij hawm ntawd mas yog lub 7 8 hli ntuj ntawd, los los nag ces pom pob huab tig nkaus ntawm ko taw. Ces kuv mus ces kuv ev lub kawm ces kuv txawm kwv kuv ib rab phom, rab phom kej thiab ces kuv txawm mus. Lub siab xav tias ces mus ntxov ntxov rau, mus tua nas noj pob kws, nas noj pob kws dua ces ntais pob kws los tsev no, lub siab xav li ntawd ces kuv cia li mus ces mus txog pem tim dawm ces ua cas muaj ib tug phooj ywg hmab ho lawv kuv qab tuaj txog ntawd thiab. Ces kuv hais tias yawg koj mus dab tsi? Kuv mus nrhiav nas nrhiav noog tua thiab xwb. Yog li ces ib ua ke mus yom no. Ces ob leeg ib txawm mus ces pom pob huab mas nkag zis mas ntawm ko taw xwb ntag. Ces tus phooj ywg hmab ntawd thiab kuv ces ib txawm pheej tham tham ces yawg los kwv ib rab phom kuv kwv ib rab phom thiab. Ces ib mus mus ces ib mus txog pem tom ib lub qub zog. Lub qub zog no mas thaum cov laus nyob na, tab sis tom qab no ces lawv lub khiav tag ces ua rog ces lub teb chaws ua rog ces khiav tag ces lub zos ntawd mas ntoo twb luaj ntoo niam ntoo txiv tag lawm. Ces ib txawm mus dhau plaws lub qub zog ntawd rau puag nram qab tsib taug rau puag nram lawv lub qab zog ces muaj ib tug dej loj loj, muaj ib tug loj ntawd ces txoj kev hla hlo tus dej ntawd muaj ib koog pob zeb loj loj ntawd, ib co, ib koog pob zeb ntawd mas thaum lawv ua rog Vaj Pov ntawd mas Nyob Hoom tuaj pom ces Nyob Hoom tua, tua ces cov pob zeb ntawd mas Nyob Hoom tua mas cov pob lawv tua mas cov rab phom uas ntawd mas cov qhov pov ntxwv raug uas lub pob zeb ntawd mas qawj luaj nkaus luaj nkaus lub qe na ces hla hlo ntawm cov pob zeb Nyob Hoom tua ntawd rau sab tid ces nkag tom hav zoov lawm pob huab ces kuv hais yawg tias, kuv hais tus phooj ywg hmab hais tias, yawg xav hais lus lawm na, qhov no tod muaj nas lawm ces ib npaj ib txhais tua tua nas yog ib txhais tham ces tsis laib tua na, ib tsis hais lus li ces kuv ua ntej. Ces txog tod ces tus phooj ywg hmab txawm ua txeeb kiag kuv ua ntej ua ntej lawm ces kuv ua qab ces ib mus hla plaws ob nyuag kwj ha qhov zeb rau tod ces rau sab tid ces muaj ib nyuag hav zoov lav lav cum ces tus dej loj rau hauv ces ua tsag tsua mas nrov vij voog vij voog nrad, tab sis zaj qab ke ne ces dej tsawg tsag nrov hauv txoj kev ces mus tav toj ntawm ib nta zag rau tod. Mus txog ntawm kab nyuag hav zoov lav lav cum ne ces txoj kev tav kiag sab tod ces tom no ua hav zoov loj, sab tod ces ua ib co niag txiv yeem hav kub hnyiab ntoo sib nrhav. Ces ntawm qab ke ne txawm muaj kiag ua no ob peb tug ntoo zoov ne ces muaj ib tsob niag txiv qhib, cov laus txiv qhib nas ncuav noj noj ntawd ces poob ntes nas pheej tuaj noj ces ib mus txog ntua kev tav ces ntsia saum ntsis ntoo no cas ib tug nas nyob saud. Niag phooj ywg hmab ntawd tsa hlo yawg rab phom rau nrov phaj no xwb, cas tsis nrov ces nrov lub nws kej xwb. Ces yawg txawm muab yawg rab phom lov hlo coj los saib ces kuv txawm txeeb kiag phooj ywg hmab ntawd ntej tod. Ces tus nas tib sa saud los rau txog ntua tus ntoo ib nta ces kuv tib sa mus txog ntua hauv paus ces txog ntua ces nas saib kuv khiav mus txais tau nas kev nas nres nkaus zaum ib nta ntoo. Ces kuv txawm muab kuv rab phom tsa hlo rau ntua tej nrov npawj rau, nrov tej nrov npawj npab cas tsis nrov no. Kuv mam muab kuv rab phom lov kiag coj los zaum ntua ev lub kawm nraum nraub qaum thiab. Kuv muab kuv rab phom coj lov kiag saib, o, cas tub nkaug ncaj nraim tsis nrov, ces xa tib teg kaum ncauj ke tuaj rau kuv ntag, ntaus tod tuaj ntag lauj. Nkaug tau ntaus tuaj ntag. Tib teg tom ncauj ke tuaj rau ntawm kuv, tib teg ntawm kuv, kuv ntoo lub kaus mom thiab teg kuv taub hau ces txawm lug rau hauv lub kawm. Tsis yog dab tsi, ntaus ib pob cuav nab tuaj ntag lauj, ib teg niag cuav nab ntag lauj. Ces tsis paub hais mas ib co ces poob rau kuv lub ncej tsho, ib co ces poob rau kuv lub kawm nti zom zaws, kuv muab ncho tsuag tas kuv hais tias, npas, ua cas es ntsia saum no twb tsis muaj dab tsi yuav poob ncaj saud tuaj, yuav los rau kuv taub hau no na, cas yuav cia li no. No ces kuv xav xav tsis yog li lauj, yog dab tsi ntaus tod tuaj xwb ntag. Sia tias cia li tua kiag phom tua tod xwb, tias tsis nco tua phom thiab ces tsis nco ntshai thiab ces nws phooj ywg mab ntawd txawm tsis nrog kuv mus ntawd tod lawm ces nws cia li tua nas zaj ntawd ces kuv ib leeg ces pab pab huab ces nkag zws ces kuv mus txog tim teb ces kuv mus txog tim teb ces kuv mus zov nas ces tsis pom nas tuaj ces, tsis pom nas tuaj ces ntas pob kws mus tsev lauj. Ces kuv mam muab kuv lub kawm coj ntais pob kws kuv saib na cas ces tshuav ob tug cuav nab nyob hauv thiab. Muaj ib tug ces twb muab zaws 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 noj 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 ib sab, ib ya twb ntsws tas, ib ya ntsws twb ntsws tas twb laus tas, ib ya ne ces muab hlob hlob pluav tas, muab noj noj pluav tas, ib ya ne ces tseem nti nti, cem ciaj. Ces kuv ncauj tseg kuv siab tias cov no cov niag tej laus hais tsov tom nkhaus taw noj no yog tej no ntag lauj, kuv thab ntshai ces cia li thaum ntawd ces twb txog 9 moos 10 moos kuv mam los ces cov huab tshem tag nrho lawm. Ces kuv mam li los ntais pob kws, kuv los txog ntawm qhov chaw no ces lub ncauj tseg lub siab xav tias tsam ntsis ua li qub no los no ho tsis ua li cas lawm. Ces txawm los txog tsev ces tau ob hnub tom qab ces peb tuaj mus txiav taws pem roob ces peb caij ib lub niag tsheb ntawd no mas rog xoom qha ntawd mas thaum lub tsheb no mas tsheb rau rau, peb tuaj mus txiav taws. Ces peb plaub leeg ces caij ntawm caj dab, kuv tuaj nruab nrab, ob yawg tuaj ob sab, peb plaub leeg. Thaum peb mus tsis ua li cas lauj, thaum rov los, los txog ntua pem cov pam khab cov nram pem no ces cia li ntaus tom hauv ntej tuaj, tib teg tod tuaj ces teb lub taub hau tsheb ces thawv thawv teg kuv taub hau pov rhees rau tod, yog ib lub niag txiv thuv xwb, muaj ib lub txiv thuv ntaus tuaj na. Ces kuv tias npab, twb tsis muaj dab tsi cas yam lub niag txiv thuv ntawd cia li ntaus tod tuaj ne. Kuv ncauj tseg los kuv siab xav tias yeej yog tsov tom ntawd ntag. Peb los txog tsev ces thiaj hais rau poj niam me nyuam, cia mam ntaus ib tug yaig saib saib ua li cas no ces lawv mus ntaus saib no lawv tias yog tej niag qub phooj ywg ntev ntev lawm tau nees nkaum peb caug xyoo tsis pom li, mam sib ntsib ne los saib xwb tsis muaj npa ham dab tsi. Lawv hais li ntawd ces kuv thiaj tias tej zaum los nyaj yog li ntawd xwb tsis muaj npa ham dab tsi. Ces peb thiaj nyob nyob ces tau muaj ib ob xyoo tom qab no ces lub teb chaws ntawd ces tawg ces tus neeg khiav tag ces tsis muaj neeg nyob li ces peb thiaj khiav los rau hauv nroog loj ntawd peb los nyob ces niaj hnub no nyob laus nkaus li no ho tsis pom dab tsi lawm mas zaj keeb kwm mas tas li no ne. Sawv daws nrog mloog seb puas txaus ntshai lawm thiab zoo mloog thiab nrog peb mloog ua kev lom zem kev piav sab sij huam li os, kev piav kev keeb kwm rau txhua leej txhua tus nrog peb mloog ua kev lom zem. Ua tsaug ntau.